Kardom Karbi Anglong Live kelang arat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live team pen neli Bikram Teron lapen neli along nangcheradun cameraman lapen nelitum editing ahin chepaduk nai abang pulo Rajesh Teron. Nelitum Karbi Anglong Live pen non make nelitum karjap abang ke lake ilitum ahemtun, Karbi akhei ahemtun, Karbi akhei aman peng, Karbi ajakong, Sixth Schedule ajakong, lapen ilitum ke ning kachethe pulote kopi ahemtun si dolang pulote ilitum ke council la ning pilo, lahelo Karbi Anglong Autonomous Council. Ke labangso council atomo ke ilitum chethan nam-etlo pulote atomo solo lake ilitum matha damte mekkri boring lapen ke atomo dopik ilitum council pen kacherap atomo. Sorkar ke vangbomlo, dambomlo. Kechengsi ke ilitum sipudom me kasdikom atum pen nangchebor-idunlo, Janta Dorbar pen chenglo. Ru Semsonsing Ingti akai ahut ke District Council ilitum aphan Mikir Hills nangpamanlo. Mikir Hills pen chukedamtang 1951 lapen 52 ningkan si ilitum ke District Council nangmanlo, lahelo District Council. Sitame labang ke kalilang, ilitum District Council aphrang ahem ban ke hula helo. Sitame halaso ahem ban abang ke pridaklo, aphi ke la Secretariat building akimi kadokave selamlo. Building keselam tang-et aphi non abang ke ladak sitame ilitum Secretariat Karbi Anglong Autonomous Council nangselamlo. Labangso council along ladak anghoi kedo atum ilitum Dorbar pen chenglok, kasdikom pen chenglok, Congress sorkar pen chenglok, CPIML sorkar pen chenglok, ASDC sorkar pen chenglok, lapen non abang ke BJP sorkar. Tangte chukedamtang 1986 aningkan ASDC amahang nangpatheklo. Halaso Johnson CM akehai alangli pensi penang an bor-iponlo labangso jasemet PGR lapen VGR labangso alam ke aputhak sitame penang an kachesong dolo. Nelitum, ilitum abarim lo, ASDC along founder lo, lapen non advisory board along, advisory along alangli ke CM advisory lo, akehai Elwin Teron aphan sitame ilitum chingki chethan padolo. Ilitum Karbi atum non ke second Tripura nangkemanji angring thepik anlo. Ilitum tribal aso, inglong aso atum aphai aphi-ong nangjum-onglo. Kopi pusi nangkejum ma lake ilitum kadokave ta chinilo. Ilitum ke kaprek pen kevang thai avelo. Ilitum ke ladak dophrong atum kopima kedo la-ansi dolo. Sitame bang akhei ke lapu kalidet, Kolkata pen vangdet, Bihar pen vangdet, nahok pen vangdet, lapusi bang nang-influx bomlo Assam ke. Assam along nang-influx mane ilitum Karbi Anglong ta nang-influx bom. Lasi labangso soluk sodak atomon along non Karbi a, non ke lake laso issue abang ke non ke political issue kalilo. Non labangso issue ke lake khei issue si nangmandetlo. Lapen labangso khei issue, labangso milur kepamemedetji aphan ilitum kadokave kachesong nangji pusi non alom thu ke dode sangse si la Phelangpi alam ke labangso dodet aphi ke ilitum anuttin rong rup punon ilitum mek kephrang ason mate ilitum kachesong amede sitame ilitum pangtang ponlo. Pini abang ke non labangso nelipi dak Karbi Anglong Autonomous Council a CEM lo, Doctor Tuliram Ronghang, alangli ahin pensi mate council ahin pensi isi aluthui paklanglo. Alangli labangso aluthui abang ke all party atum pen kachingvai, lapen labangso chingvaive aphrang phrang youth wing atum mate KSA atumsi Autonomous Council, Autonomous State Demand Committee labangso KSA aro mate youth wing atumsi areng ahu keso dam aputhaksi alanglitum aphansi pini abangke non baji 4 apor ateng pulote alanglitum aphan pini abangke phalo, alanglitum pini chingvai chingsai padopo. Sitame labangso kachingvai kachingsai alam aputhak ke nelitum non helang ilitum Elwin sir pen ta nelitum chingki chethan padolo Karbi Anglong Live pen. Haladak sitame a-picture klangdaklo. Kopisi manji ma ke. Lasi ilitum a-CEM lo Doctor Tuliram Ronghang, alangli ke, alangli ta state government pensi alangli ta, state government pensi alangli ta jakong chelongchok. Lapen central committee, central pensi alangli ta jakong chelongchok. Pulote alangli ke, alangli ko-ansi council pen ajakong alangli ko-ansi tevar unji ma, ko-ansi alangli labangso alamthe aputhak, ilitum khei akesung aputhak alangli ko-ansi tevar pon unji ma ke, alangli ko-ansi kematha un ma, ko-ansi politically alang jakong kedo ma, lake pini ke labangso kachingvai along klang, me penap ta klang. Lasi ilitum labangso kachesong ke lake nangli ASDC chot le kachesongji nangji kali, CPIML le kachesong chotji nang, APHLC asong le kachesong chotji nangji kali, itum Congress le kachesong bai, BJP le kachesong chot, lake all party atumsi chingvaisi isi bill amendment papass nangji. Ansi ilitum state government atum aphan ilitum pakroisi, central government atum aphan pakroisi, ilitum police force pen chenglok, ilitum eviction sitame ilitum klem pon unji. Ilitum kachingvai, ilitum kachinidun ateng pulote. Sitame ilitum jongsi political alam mathadam pen, politically ilitum mathadam pen, ilitum jongsi lata ili political issue chot, lake political issue chot pu mathadam pen, khei issue kali pulote labangke iphrang kevangji, hilang ke itum ke lake second Tripura ke nangkemanji ke lake angring thepik khangjang. Non emena longri, emena adim, emena ahem, ilitumsi hem aripo. Tangte ilitum alongsi, ilitumsi e-an manda kachipi. Ilisi ereng sona hilang. Ilisi kanahok thedung pulote lake, ilitum akhei ke lake kevirji angring thepik khangjang. Lasi pini nelitum Karbi Anglong Live pen sitame ahokpet abirta paklangji aphan nelitum penang an labangso kachesong, labangso movement along nelitum sitame chetodunlo, nelitum si ahokpet abirta paklangji aphan nelitum asitin ajai mek along sitame nelitum arjapdunlo, lapen nelitum labangso alam ke aphuthak chu kedamtang penang an aningkan pen labangso issue, burning issue lo, lake political ta burning issue lo, majok asorkar le vang sitame lahai alam ke dolo. Labangso burning issue aphuthak, athema Klempar asong atum punon, non UPDS atum MoS kechetok along punon, MoU kechetok along punon, labangso issue ta dolo. Tangte labangso issue kopi apotsi la-an aningkan ta pi apotsi pachunone-den. Lata isi ematha meme alam. Lasi pini abangke ASDC asong atum, youth wing atum pen, alangtum KSA aro atum pen kadokave pini KSA dak CEM Doctor Tuliram Ronghang alanglisi chophaponlo. Alanglitum angbong kopi tong kachingvaiji, kopi tong kacheparaiji neke lalo. Lasi neli aphi ke ASDC amaiphu alangli vangbomlo. Lasi lamthe isi, sir, nangli dak conference along dudamde aphrang aphrang lamthe isi. Mo tangte ini, sir. Mo ke hadak nelitum nangdodun longlo. Kali mo tangte ako. Lamthe isi, sir. So, pini ilitum ta semer ke Kheroni along incident alamthe lo. Dak mane PGR lapen PGR along ni. Aphuthak si alam kedolo. Lapen ASDC KSA, ASDC Youth Front lapen KSA ahin pen song lo, kedamtang 8 arni pen 15 arni an, ta 15 arni aphan abangke si nongmu dolo, charmu dolo, aja dolo, laso aphuthak PGR lapen PGR permanent solution. Laso aphuthak kachingvai aphansi Autonomous Council, non chingvai ave po, do ave ma pitong nangklang. Sir, labangso issue ke lake non happen lo. Johnson Bey CEM ahutsi labangso alanglitum penang klemponlo isi alam. Lapen ke non labangso an, ke abangke ilitum ke lake he issue si nangmandetlo, athema lake second Tripura si nangmanbomlo, in man nangdamlo pulote. Nangtum asong ahin pen kosonlo pressurize ji ke CEM Karbi Anglong Autonomous Council? Pressurize ke memorandum dopo specific, lake debate discussion ko adim ta kita memorandum piko, memorandum ta basis basis. Talk. Pini ke mama lo sana tum. Ilitum ke ASDC, KSA, KNCA. Chingkha ko. sir, nang Karbi Anglong arat aphan kopilo puji athema anuttin isi sentiment lo, khei sentiment, khei issue si vangdunlo. Tangte nangli Karbi Anglong arat aphan pilo puji sir? Karbi Anglong arat tumi ta neli press conference dolo, lahai tame si dolo, labang ke amek abang arnupiklo. Arnupiklo, sir. Arnupiklo. So, bang kechihek ding kong tala isi a-process, bang constitutional a-process, ason ason a-process. Dui bang neli jongsi sorkar ahin pen jongsi labang ke nangklem kipi ase, bukan tala bang ke. Laso alongle bang ke kami ta consensus. Lake illegal migrants puno isi outsider puno latum ke illegally longle kecherai bang ke consensus mati. Supreme Court ta, Supreme Court tame thang latum ta verdict do. Lapen isi bang ke India government puno, Assam government puno, government ahin pen bang latum ta consensus lake illegal migrant pusi longle kecherai lapen longle along la illegally kecherai atum ta latum ta chechini. Laso pusi patta nangpi nangji lahenlo mati. Sir, la laso issue bang state government pen ke la alanglitum aphan ke, la jasemet labangso PGR pen VGR aphuthak bang ke allotment pinangpo pusi state government pen pido. Same state government pen isi alamthe kipu bang do, Sixth Schedule area bang ke council atumsi labang atum cheparaipo. Te labangso aphuthak si alanglitum non Bihari atum bang ke, nelitum aphan nangpo pusi la President of India aphan. Sir, te council jongsi cheparai unpo te kopi pusi te labangso, la an aningkan pen Johnson Bey CM akehai ahut pensi labangso alam kedolo pulote, pi pusi non anta labangso chunchedet mate klem un-edet, kopi kaphere kopi akesung? Kaphere mate jasemet abang ke labang ke Supreme Court along abang ke la election nangpo, ajat nangpo la PGR, VGR along. Not only in Karbi Anglong, Assam, labang ke all India item la. Along tin le. Laso abang ke Karbi Anglong Autonomous Council successive government laso beta nelitum ahin pen Johnson Bey CM duri tame laso nang bor-ilo, si process nanglo, amendment aphi abang ke lapu lamen pen masa ahong abang ke. Party abang si free dak la jalo ke klem lo, so masi si free an laki lo, laso pusi nang hoi. Laso pusi non abang ke jasemet rat atum ke lo ja. So abang ke permanent isi solution aphan kosonsi non ke abang ya por abang ke Karbi Anglong. Ati lake Sixth Schedule along pulote longle ke ahin pu ma lo. Oh, apa sir? Karbi Anglong mati, Karbi Anglong Autonomous Council lo. Jadi Autonomous Council ahin pen lasi nelitum dak choningri lang aphan. Jadi laso abang ke nangtum pen patirpi si. Patirpi si India government abang ke tong nami. Assam government ke tong-i lo pakalang tumar. Choro palo sir. All the best. Lamthe isi. Nanglitum, ilitum ke hemtun pulote ilitum ke ning chethenei. Ilitum ke council helo. Ladak le vanglo ke asikin kesung punon, ajat punon, asikin ilitum akhei aphan aman pen pen chinglo, ilitum council helo. Ke nanglitum labangso council along, Doctor Tuliram Ronghang CM pen chingvai dun ko ko. Tapi nangli ahin pen Karbi Anglong arat aphan pilo puji. Athema lake do or die, lake last lo. Anparta ilitum second Tripura pule ilitum chehok. Le chipu eta hem nilo. Lasonsi non angthek nangklang. Ke nangliphan sitame nelitum nangthekdunlong, nangli chiru chama pen chinglo, nangli kachesong ko-an ne, nangli ning sentiment nelitum nangchinilo. Sitame chini hurlo non ma hi icho bera sonsi nangmandet. Lasi labangso aphuthak nangli Karbi Anglong arat aphan pilo puji. Te jasemet abang ke ahok pute ma, jasemet ilitum akesung abang ke dak Karbi Phelangpi along mate Kheroni Krongphli along labangso Sari along kepho atum arat akesung ke halaso akesung le dolo. Sitame angkangpi akesung abang thedunglo. Lapen non apor laso kesung apor rat nangchito ke lake komane asong atum mane party atum mane pini atum ta kali. Lapen non phong jongsi keremlo pune Karbi atum keremlo. Non la keremlo pune Karbi si keremlo, non laso ke jongsi keremlo pune Karbi atum ke lapen anpar ke amek charthai avelo. Lapen anpar abang ta ladak det kali Karbi Anglong jasemet pet la Phelangpi along kedo Karbi atum ke ha komantu arni pen ta pini arni pen ta lapuson kaita soluk sodak kedo lo sitame lason rat kacheto, rat atum thurpak, party song dhorom chipupe pini nangli thurpak kachesong pu ke avepin nang ephong ta non det nang. Lasi non laso thurpak apor pen nangli party song dhorom chipupe pini Karbi khei si lang tiho, khei longri longpat cherai kom ne kivir apor non arjapet nangji pu non kachesong along non jongsi keremlo pulo tangte ilitum Karbi atum kerem pamelo lapen mo non phit ke laso abang ke kachipuji athai avelo lapen bang keche kebi sitame bang ke ari kedaklo. Te non ta ilitum ke te non ari kedak pu ta itum chipu nangkoklo the non ilitum jasemet pet abang ke komane akhei aphan kelangser pu kali the ilitum abang ke emethang longri longpat kecherai kom methang ejakong horang nangkave bom apor abang ke itum dak PGR VGR along kedo atum aphan abang ke dak abang tharli nangji. Tharli nangji. Lasi laso apor abang ke non nelitum puno dak Phelangpi arat det pulo Karbi Anglong arat det non thurpak kachesong along hala dak abang ke bang jok nangkhang un-elo. Komane song jat akhang un-elo, komane song nangkhang lake rat atum si lake thurpak non kachesong. Lasi neli jongjong abang ke non athepi abang neli non kaningje kangduk abang Karbi Anglong mate labangso Karbi Anglong alongri along kachari labangso Karbi Anglong Autonomous Council ilitum ahempi halaso ahempi along kachari atum aphan ke neli thevet si kachiningri kangtunglo. Alanglitum jongsi, alanglitum ok along jongsi Karbi avi do, alanglitum jongsi amek do, ano do, lapen ari akeng do pulote inut Karbi pu jongsi pine pulotangte Karbi akemang ateng pachunangpo, pa kali pulotangte Karbi aman apeng ke ladaksi kijutlo. Lasi alanglitum inut Karbi pulotangte ko-ansi Karbi Anglong arat thurtak pen aso kachesong karjap along, arni pen arvi pen adu pen abet pen kangchir pen kangit pen mane krep atum krep, komane aso atum so atum mane ok rengno atum rengno labangso chesongpo kachesong ajoine pen. Lasi non dak Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum anuttin inut asong japo, inut kachari abang, inut athir kedo, inut apun ajak kechok abang pu atum pusi alangtum ladak abangke, ari akeng do, amek do, ano do, thek resep pu dak in Serang hoi along cherailo, alanglitum thengtut thenglong ason kalilo, alanglitum isi anu jokpi asonsi Karbi Anglong aphan Serang along paman gari pu isi archak kipi aphansi kedolo pulotangte non apar ke halaso archak kipinei apor lo. Halaso archak kipinei apor abang alangtum arjap thip pensi, do thip pensi atum ningje nangpo, lapen Karbi atum akemang, labangso akhei kemang atengsi alanglitum klem thip nangpo, kali pulotangte Karbi atum ko-an angdeng tong chesong ne, kopi tong klem ne, ko-an arjapji ne, ko-an klem hai ne, ko-an avi aphik pen barji ne, halake neli dak putheke, lake rat atum kopi tong ning kehang ne, same rat abangke non ke amek prang tanglo, nangbar tanglo, nangthur tanglo. Kalang. Chok, chok. Alanglitum ahin pen, mukti pen, jasemet, itum ASDC President akehai pen cheng alangli sitame penang an alam hangkhan lo, ahok lo. Itum kesung binong lo non. Labangso kesung kosonsi abatai batai pen ilitum chepajokpo ma. Pen alanglitum aphan labangso longle along kepado pen ajoksi alanglitum abangke economically nangplanglo, politically alanglitum jakong nangchelongdunlo, ticket ta nanglongdunlo. Lason athaksi ilitum akhei aphan aphi ong isi akatora, isi thedung, isi cancer abemar asonsi nangmandet. Lasi ilitum Karbi Anglong Live pen kepudamji abangke lalo. Non council, non kedobom BJP sorkar. Ahok alanglitum sitame isivet political party pen abangke cheparai pon un-e, athema alanglitum ta state government pen permission nangkok. State government jongsi permission nangpipe pule police force nangpidunde dati. Lapen haladak eviction drive ahut kopi pisi precaution en nangji ma. Lahai angton pen sitame alanglitum kachingvai kachingsai isivet political party pen ke un-e. Lapen nongnu sitame alanglitum isivet political party pen en pon un-e. Lasi alanglitum pen abangke all party pen chingvaiji apot mesen angthek keklangji aphansi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame ning aklong pen isi non kacharibom BJP sorkar mate Doctor Tuliram Ronghang CM aphan nelitum ta ningthelo, alangli sitame khei aphan mathaji, khei akesung mathaji, lapen alangli jongsi labangso phurkimo along kaike mata doverji pulote, alangli jongsi labangso phurkimo along kaike mata dover,